Já, svo fyrir þess. Eigum við að pröfa að smaka bjór. Já, það komið tími til þess. Ekki eins og við höfum ekki gert þetta áður. En við erum jafnvel í góðri æfingu. Þú aðeins betur en ég en Já, það svona, það sýnir... Þú getur örugglega kennt mér svona... Grundvallaratriði. Grundvallaratriði, það geta alveg gerst, sko. En fyrst er gott að vera með svona réttan útbúnað. Oft þegar við erum að smakka bjór, þá er kannski gott að, þú veist, þá er maður að taka kannski jólabjórinn eða einhver heimabrugg frá einhverjum og gott að gera þetta með svona semi-fagmannlega, þannig að maður svona fá þetta svolítið vísindalegt, sko. Eins og við erum alltaf vísindamenn, þannig að við viljum gera þetta þannig. Og þá er nú ágætt að vera með eitthvað svona neutral keks sem að, þú veist, þú getur fengið bita af til þess að svona neutralisera bragðlaukana. Já, hvað gera menn að þeir eru keto? Nei, sleppum Já, þá drekka ekki bjór. Það kemur. En þeir getur þá reynt að tyggja það og spýta. Það var eitt möguleiki. Svo er gott að vera með vatn til þess að skóla glasið og skóla á munnin líka og skál til svona að maður vill ekki klára úr glasinu og svo framvegis. Þannig að þetta er svona grundvallaratriði. Og svo skulum við bara byrja það ekki. Jú, það með þessa úlrúni hérna sem við komumst nú við frá fornu færi. Einhvern bræðan áður. Já, við vorum búin að opna hann áður, sko. Hellir maður í björnum. Það sýnir sko hvor okkar er meiri ofdrykkjumaður. Og við drekkum þetta bara á svona túlípanaglösum. Við munum einhvern veginn seinna að fjalla ólík glös í bjórdrykkju og... Já, það er kannski rétt að geta þess að það skiptir náttúrulega öllu máli að drekka bjórinn úr almennu glasi, sko. Maður smakkar ekki dósinni. Nei, alls ekki, sko. Þá er maður svona svolítið eins og að borða jólastekina kvefaður eða eitthvað svoleiðis. Þá fær maður bara hluta bragðinu, sko. Og það er reyndar mikil vísindi á bak við það og við getum farið það einhvern tímann, sko, en það er eins og lykt kemur bæði inn að framan og aftan og allt umkring, sko. En síðan ætlum við að fara að smakka bjórinn og niðurstaðan er alltaf, við erum alltaf að reyna að meta hvort að bjórinn sé góður eða vondur og eitthvað í þá áttina, en við svona reynum að mynda okkur einhvers konar lýsingu á bjórnum. Og þá viljum við kannski lýsa honum annarkvort bara í huganum, þannig að við svona höldum utan þetta, eða skriflega lýsingu. Og það er jafnvel þannig að fólk noti einhvers konar hjálpargögn, einhver svona heimasíðu, það er til þetta Untapped og það er til þetta Rate Beer og svo svolítið eitthvað fleira. Og það fyrsta sem við gerum er það að við hlustum á bjórinn. Þannig að við bara tökum bjórinn og byrjum upp bjórinn. Og það má heyra þá ef það er lítillega mikil kolsýra eða eitthvað svoleiðis og svo heyrum við náttúrulega í upprunanum. Í hafinu. Í hafinu, já. Það er mikil tónlist í úrrúnum. Mikið tónlist og það kannski hjálpa til að vera með í þessu túlípanaglasi sem að gefa góðan hljómbott, sko. En svo horfum við á bjórinn, notum augun, horfum á bjórinn og þá berum hann svona upp á ljósinu og þá erum við að velta fyrir okkur hvað er liturinn á bjórinn, þessi bjór er svona gulur yfir í hvít, er hann tær eða er hann skýjaður, ef við erum eitthvað svona að efast, sko, þá getum við sett puttan bakvið og ef við sjáum puttan á okkur þá er bjórinn tær. Já, svona þá hreinu með þennan, það sést ekki mikið puttan, en froðan skiptir máli líka. Já, svo skiptir froðan máli, já, þá veltum við fyrir okkur, þú veist, hver er liturinn á froðinni? Er hann hvítur, er hann gulur eða er hann brúnn? Já, magnið. Magnið, er froðan svona laus í sér eða er hann kremkennd? Og hversu vel hún helst? Og hversu vel hún helst, já, það skiptir líka máli. Og svo getum við aðeins svona velt bjórnum upp á barmana og sjá hversu vel hann hangir hérna utan í börnum. Þetta er nú svipað að gert í vínsmökkum að einhverju leyti. Og þetta, ef hann helst vel inn á börnunu, þá er þetta svona merki það að bruggarinn hefur lagt alltaf mikið í það að brugga bjórinn. Það er mikið af korni og mikið af prótínu sem komur því og festast hérna utan á. Þetta eru leggirnir. Þetta eru leggings. Sloggi. Svo þegar við erum búin að þessu og við erum búin að lýsa annarkvort í huganum eða skriflega einhvers staðar hvernig bjórinn lítur út og við getum að meta er þetta ljótur bjór eða er hann fallegur fyrir okkur og það er alltaf kannski svolítið persónubundið. Þá ætlum við að meta lyktina á hann. Já, þannig að þá dregur maður að sér, sumir draga að sér sko með opinn munn en við drögum að okkur lyktina og þá erum við svona að reyna að lýsa lyktinni, af hverju lyktinni, þú veist, erum við að lykta ávöxti, erum við að lykta einhverja malttóna, er mísingur þarna eða hvaða lykt erum við að finna. Og við finnum alltaf
bæði lykt af maltinu sem er í bjórnum og humlunum. Og svo náttúrulega út frá þinni sérgrein, gerinu. Gerið, það skiptir miklu máli. Svo náttúrulega alls konar ólykt líka, sko. Það er ekki bara lykt, þetta er líka ólykt. Já, svo er ólykt. Og við reynum að lýsa þessu og leggja mat á það. Er lyktin vond eða góð? Og er lyktin þannig að þetta sé eitthvað sem við myndum þá vilja drekka? Ég held að þetta út frá þessari lykt þá Já, er ég alveg tilbúin að láta þetta taka einn sopa, sko. Jú. Og við byrjum að taka einn sopa, fyrsta sopa. Þegar við smakkum bjór þá kyngjum við alltaf. Það er bara lykilatriði. Ekkert spýta eins og hjá vínsmakkurum. Og það fyrsta sem við gerum, við förum að velta fyrir okkur hvað er fyrsta bragðið sem við fundum. Hvaða bragð var það? Og þú veist, erum við að finna, og það er þá bragðið af maltinu. Erum við að finna eitthvað, þú veist, erum við að finna bragðið af korni, erum við að finna bragðið af brauði, er þetta rúgbrauð, er þetta karamella, eitthvað svoleiðis. Svo kyngjum við, þegar við kyngjum, þá eru svona bragðlaugarnir sem skynja meira af þessu beiska bragði sem kemur humlunum, er aftar í munnum og þá finnum við betra bragðið sem kemur úr humlunum og við lýsum því, það getur verið eins og bragð af greipaldin eða bragðið tengt málmi eða eitthvað þeim dúr. Og allt þetta skráum við hjá okkur eða munum í hugan og það er aftur sama, er bragðið gott, er bragðið vont. Síðan tökum við annan sopa, ég svindlaði, ég tók einn, já, þyrstur. Tökum við annan sopa. Þá hugsaum við bara hvernig er það að vera með bjórinn í munnum. Þú veist, er bjórinn vasskenndur, þú veist, eins og var? Er hann meira svona súpukenndur og meira yfir það að vera eins og Viggo-súpa eða eitthvað svoleiðis? Já, svona slímkenndur. Já, slímkenndur, já. Og svo er bjórinn flatur, þar að segja, hann kýtlar okkur lítið í munnin, eða er hann mikið gassaður. Þú veist, hann kýtlar okkur í munnin og jafnvel getur hann verið svona að það var alveg eitthvað sárt að vera með í munnin. Svo getum við tekið þriðja sopan. Við munum klára glasið, þannig að við tökum alltaf þriðja sopan, en við getum tekið þriðja sopan. Og það skúpum við aðeins loft með bjórnum og þá opnum við hann aðeins upp. Þá getum við farið sérstaklega að drekka sterka bjóra, með þess að sterka belgíska bjóra, að þá opnum við og þá fyrir að finna svona bragðtóna sem að voru kannski ekki eins og áberandi í fyrsta bragði. Og þannig komum við með það inn í lýsinguna. Þannig að nú erum við búin að fara í... Þú færð ilmefnin upp í nefhólið. Já, og svo er þetta svona, já, það farið þarna aftur og bak inn í nefið. Þú ert í raun og verið að finna sko lyktina af bjórnum en ekki gegnum nefið heldur hinum megin. Já, aftur frá. Og þá erum við eiginlega bara búin að smakka bjórinn og við tökum þetta svo bara saman. Þú veist, er bjórinn góður eða vondur? Það er svona niðurstaða. Þú veist, er bjórinn þannig að okkur finnst hann, þú veist, er það góður bjór eða vondur bjór? Og svo getum við líka verið að velta fyrir okkur, myndi ég drekka hann aftur eða myndi ég drekka hann ekki aftur? Og við erum hérna með graf, sem ég haldi hérna uppi, við erum náttúrulega háskólakennarar, þannig að við erum með svona graf. Það sem að við getum skipt bjórnum í rauninni upp í svona 4 hluta. Það er að segja, við getum sett hérna á uppsölunarsinn, er bjórinn vondur eða góður? Og bjórinn er einhvers staðar á þessum skala. Og svo getum við sett, er auðvelt að drekka hann, er auðvelt að drekka hann, eða er erfitt að drekka. Og það er kallað drekkaríki og við getum hugsað til eins og einhvern svakalega góðan Imperial Stout. Hann væri einhvers staðar hérna, hann væri mjög góður en það er mjög lítill drekkaríki. Þú veist, bara eins og lava eða eitthvað svoleiðis. Ekki hægt að þamba það. Getur ekki þamba það. Svo getum við verið með einhverja aðra bjóra sem eru frekar vondir. Getum við verið með, við meðum ekki segja, við meðum ekki verið með andauglýsingar. Nei, við meðum ekki segja. Í nefninu. En hafa mikinn drekkaríka. Í Þýskalandi er það kallað Fernsehbier, sjónvarpsbjór. Við könnumst allir við þennan bjór, þú veist, það er... Síðan getum við verið með góðan bjór og mikinn drekkaríka. Það er svona bjórar sem manni finnst oft gaman að lendi í. Og svo versta í heimi er að finna bjór sem er vondur og með lítinn drekkaríka og hann fer nú oftast bara í ræsið.
Þannig smakkar maður bjór og er þá að velta þessu fyrir sig og náttúrulega ef við viljum fara eitthvað lengra í þessari bjórsmökkun þá getum við komið okkur upp einhver kerfi og það er til ýmis kerfi. Eitt til dæmis það sem er notað á þessari reitbér heimasíðu er það að þá brjótum við rauninni bragð eða þessi bjórinu upp í mismunandi flokka svo sjáum við hérna sem er þá útlit bjórsins, ilmurinn á honum, bragðið og eftirbragðið, tilfinningin hvernig hann er í munninum, drykkjarhæfnin og svo eitthvað annað. Við getum verið með bjór sem er bara mjög góður en það er eitthvað sem truflar okkur. Við viljum draga hann aðeins niður og svo fær hann þá endalegt skor. Já, eða öfugt, bjór sem er kannski ekki sérstakur en það er eitthvað við það. Það er eitthvað við það sem dreifur á þau. Og þannig, Þetta eru raun og veru bara, þetta eru þessir þættir sem þú fórst í gegnum hérna. Já. Hvað þarf að þeir eru raun og veru bara sundurliðaðir. Og sundurliðaðir og í þessu skorborði hérna þá gilda þess aðeins mismunandi sko. Útlitið gildir minna heldur en ilmurinn, tilfinningin í munninu gildir minna heldur en bragðið og svo. Ja, það er rökrétt að útlitið gildi aðeins minna, maður drekkur í bjórinn með augunum. Nákvæmlega. Og það skiptir máli sko. Nákvæmlega. Og þannig geta menn til dæmis komið saman og smakkað jólabjórana okkar, við erum með skorborð, borið saman hvernig ólíkir aðilar líkar bjórinn og gert eitthvað skemmtilegt úr þessu. Við verðum þó að hafa í huga að það skiptir máli kannski aðeins í hvaða röð þú smakkar. Já, hversu margi í einu. Og hversu margi í einu. Þannig að það er svona líkilægt. Já, það er svona tilhneiging á einhvernum að hækka eftir sem áliður þarna dóminn. Nema menn náttúrulega tækir litla sopa og þarna helli. Já, það er ekkert sem bannar það sko. En svo erum við líka með þetta þannig að það eru sumir sem eru óttalega neikvæðir og gefa lágt og aðrir sem eru glaðir og hamingjusamir að gefa hátt. Og ég til að tekja eftir ég gef alltaf mjög háar einhvern en sumir aðrir gefa lágt. Ég nefndi ekki að fara mig, nei. En bara ein spurning hérna, þú talaði keksið. Nú erum við með það keksana, hvað erum við að gera við það? Já, segjum það að við ætlum að smakka næsta bjór. Já, við höfum semst ekki að vera að breiða keksið með bjór. Nei, nú ætlum við að smakka. Ekki miskila. Nei, nú ætlum við að smakka næsta bjór og þá myndum við hella ágangum þar sem ég ætla ekki að gera það, ég tími því ekki. Og hérna. Hreinsa munnum með keksinu. Hreinsa munnum með keksinu. Og fær sér kannski vatnssopa. Setjum smá vatn í glasið og skólar það. Setjum smá vatn í glasið, færðu vatnssopa og þá ertu tilbúin í næsta bjór. Erum við ekki bara góðir? Jú, ekki bara fara í það að smakka bjór? Jú.